Assalamu alaikum ардактуу замандаштар, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, жалпы мал жанлык сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мен бүгүн Кадамжай районуна караштуу Хальмион айылындагы базарга келдим. Тактап айтканда мал базарга келдим. Сиздерге бул чыгарылышта Хальмиондогу мал базардагы койлордун, ечки, уйларын баарын бааларын билип беребиз. Бүгүнкү күнгө жума 30-июл 2021-жыл дал ушул жерде Хальмион базарынын мал базары мына ушул жерде болот экен. Мен азыр кирип баратам. Бул жерге келгенде эле биринчи ушул караңдар, бул тарабында суусундуктар атайын газ бар да. Ал эми бул жерде суусундуктарды сатып жатышат. Мынакей туугандар, мен келгенде бул тарабында мына уйларды сатып жатышат. Биринчи ошо уйлардын бааларын билели. Андан кийин койлорго өтөбүз. Ассаламу алейкум. Канча болду ага? 120га бербедим. Үчөөнүбү? Үчөөнү 120 миң сомго бербедиңиз, э? Мынанын өзү 42. Ноосу бука окшойт, э? Бардыгы бука. Үчөө тең букабы. Мына караңдар, ушул 3 буканы 120 миңге бербедим дейт. Мына четиндеги 42 миң сом дейт. Канча болду? Жакшы болуп турбасы. Так, четтен көрөлү. Канча болду ага? 25. Ну, эркек турпок, бука 25 миң сом дейт тургандар. Канча болду ага бука? 36га сурады бербедиңиз. 40 миң деп турасыз, э? Жакшы болупту. Абнол жерде балалуу саан сыйырлар бар экен торпогунда. Ошону сурап көрөлүчү. 50 сурады. Аба канча болду? 50ке бербедим. Торпогу ургач окшойт, э? 50 миңге бербедиңиз. 50 миңге мына ушул торпогу менен бербептир буну. Кичине кошсо берек экенсиз, э? Бош бала бакылдым. Да, кичине кош. Бересиң белки? Канча 50ге сурап атасызбы? Жакшы сураптыр бирок. Да, көрөбүз. Ошону сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Канча болду? 51 болду. Бербедиңиз 51ге. Торпогу эркек ургачыбы? Эркек, э? Торпогу менен 51 миң сомго бербедим дейт ошо. Канча сурап атасыз? 50 сурап атам. Торпогу барбы же өзү эле? Өзү эле. Өзү эле 50 миң сурап атасыз, э? Миңге бербептир. Сурап жатам да 50 миң. Так, дагы мына. Мына көрөчү. Сокогу жаңы эле туулган ушул. Ага канча сурап атасыз? 56 миңге сурап жатасызбы? 56 миңге сурап жатат. Соданы кылың, соданы. Жакшы турай бериң. Хальмиондо базар ушундай туугандар. 500 сомдон берем. Кайсы канал бу? Бул жерде дагы 2 уй турат. Торпогу менен. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз? 54дөн болду. Экөө тең 108 болду. Экөөнүн 108 миң 54 миңден бербедиңиз, э? Бириники өгүз баласы, бири ыргач. Бири ургач, бири эркек. Мына эркек окшойт, э? 54 миңден сураптыр мына туугандар. Караңыз. Сүттү жакшы береби? Сураман жокпуз. Муну экинчи баласы. Муну экинчи баласы, аркы биринчи бала? Үчүнчү баласы, э?
54 ming so'mdan bermadi deydi. O qancha sura otasiz? 35 kamdan. Turpoq erkek urg'achi. Urg'achi. Jan o'xshaydi turpoq, ha? Qancha sut beradi? 5 sut beradi. 65 ming kem bor. Egasini ham oling, egasini. Ko'rdingizlar. Sog'lig'lar shunday. Ko'rdingizlar. Suti olib turadi. Ava qancha sura otasiz? 55 lira otar. Turpoq erkek. Turpoq erkek. 55 ming so'ramışsınız, ha? Bağılıştı mı? Valla şu 48 milyon. Ertemen yelik tutan. 48 so'ramışsınız mı? Qanchasi turpoq bu? 5 lira. YouTube'dan chigada turgan bo'ldingiz, beringanman. Qo'lni qarmag'anlar, bir savdo qilinchi ko'raylik. Qo'lni qarmang. Mana. Koş. Ulan korkmalar kişiye gel ey. Savdoni qiling, savdoni. O YouTube'dan çıkar. Kek bana. Ne veriyorum? Senin gözden maydattı bayağı iyi kimi sattılar. 50 ming net, 48 ming so'rashib qo'ydi. Tak. O qancha sura otasiz? Qanchasi? 60 mı? Bağılıştı. Turpoq urg'achi gana. 60 ming deydi men. Turpoq urg'achi turpoq. Ana bolani ham tortib. O buqa qancha olib turgancha? Mana qarangizlar. O'zingizning joylari paroda. Qancha sura otasiz aka? Şef bahsini aytib qo'ying, qancha sura otasiz? 50 kam. 50 kem bor, ha? Qancha qilishdi? 39 ga. O'zini ham tortib. 50 ming so'm kem bor dedi. 39 ming bağ qilishdi, beryapti. Bunda so'rab qo'yaylik, ana qo'ylar joq o'taylar. Şef, assalomu alaykum. Qancha sura otasiz? 31 qilishdi. 31 urg'achigana. Urg'achigana. 31 ming qildi bermadingiz, ha? 31 mingga bermadim dedi maşallah. Qulochingiz. Qancha oldingiz? Siz sotasizmi? Siz siyirni almoqchisiz, nima deydi? 17 mingga. 17 mingga. Bu qo'shib beradi. Buqa ekan bular. Xo'sh. Ne deysiz? Urg'achi erkek ekan. Buqa ekan. 17 ming qo'shib beradi. 17 ming qo'shib berdi-ku. Yaxshi o'tira, obmen. Obmenda bo'lib ketdi tuğanlar bozorda. Qaranglar. Tak, tuğanlar men qo'ylar tarafga dag'i o'tayin. Qo'ylarning bahsi qanday? Hozir bilamiz. Bozorning nol jag'ында javo'n shu mayda mal jonliqlar, qo'y echkilar. Bu tarafında esa boda mallar, qo'ylar, buqalar sotacaklar. Chiqib qo'ydi. Qanchadan bo'ldi aka? Bilmaysiz, ayaqqabı bor. Bilmaysiz. Sizni tartmadim, qizoq bo'lgan. Bahsini aytib qo'yinglar. Qo'chqorlarni. Aytganlar. Keyin ko'tib ketayin. Qo'chqorlarni ko'rach qo'chqorlar. Mana organ. Burada yaxshi qo'shqor turadi. Ava, qanday yaxshimi? Qo'shqorlar qanchadan bo'ldi? Qo'chqorlar raqamday uka. Har qanday? Mana 13 mingdan deb o'tamiz. Noshlarni 13 mingdan demisizmi? Mana 13. Noshlar 13 mingdan. Ular 10dan so'radim uka. Qancha so'raysiz? 10dan so'radim. 9dan so'rayveradi. 9 ming 10 ming. No'lari 13 mingdan, ha? 13 ming. Qo'shqorlar 13 mingdan. Hatta bir so'rab olacak. Qanchaga bog'lachib ko'raylikchi. Bozorga olib kelgan desang sotib ketmaydi. Qaysi so'radingiz, o? Aytingchi. Qanchaga so'radingiz?
11 mingga. Ушул экөөнү 11ге сурашсың, экөөнү, а? Бербейсиз. Тартканы жок. Бербейсиз. Yok berбейсиz. Бериң ака 11ге жакшы сурап турмун ушу. Соолук экен, а? Ha soğuk. Соолуктан 11 миңге экөөсү сурап жатты. Бул жерде кичинекей козулар турат. Козулар канчадан экен билбедиңизби? Козулар канча болду? Канча сурап атасыз? Канча деп атасыз, айтып коюң ака. 5 kimi? Баасын айтып коюң ака. 8,5. Шеф, Al serkezci. 7,5'e verilmez. Ya suragan 5.000 de odan bunu. но козуну 5 миңге беришсиз, а? 5 миң дейт. Anca kıldı. Канча болду? 7'de otobüs aka. 7 миңден сурап. Багылыштыбы? Канча тиш? Tiş al güzel ya bunlar. На, 7 миңден. Орто баа экен. Мына кочкорду турачы. Ассаламу алейкум, аға, кандайсыз? Канча сурап атасыз кочкорго? 20.500. 20.500 сурап жатасыз, а? Канча тиш экен? Ha? Тиш канча экен? Şunu açıp ver bak. Эки. 20 миң сурап жатасыз. Кочкор караңыз. 20 миң дейт. On 14 kam var. Канча болду ака? 14 kam var. Bunun 15 kıldı bergen жоқ. Мынаны 15ке бербедиңизби, а? 15 миңге бербедик. Bildi tuğan koy. Бир козусу бар. Ular bu 14 jarından var. Могу тугандар 14,5 миң болду. Койдур. Мына 15 миңге бербедим. 15 миңге жакшы кылыптыр бирок. Канчадан болду койлор? Мына шуну айтыңызчы. 12,5 kan var. Канча кылды баа базар? 12,5 миң деп турасыз, 12 экен да, тоңкатер жагы 12 миң экен да. Мында да түшөбү кичине. Түшүрдү. Мунуз канча? 12 миң, а? 12 миң кем болот, а? Жакшы. Qanday жақсы? Bu kozlarınız kançadan mı oldu? Ben bunu bana koymadım. Kaysı? Anşı köbü? 11 yarım vermedim. 11,5 mingden sırada vermediniz, ha? Bana bitasını gel. 12'den aşığı eken de bol yolunuz, ha? Yani o pazar düşüp gitti, ha? Pazar düşüp gitti. Va blok kıylat mı ne yaptır, ha? Nege çöp kımbattığı o? Çöp kıymatı bu da. Çöptün kımbattığı o. Maka olsa 30-35'e çıkıp gitti. Cügörün kilogram 35 toma. Çöp kança oldu kalbinde? 350 370 gibi. Prester. 350-370 toma. Kımbat hak etti o. Bırak mal düşüp duruyor. Yettin bas düşme ciddi o şansı cevap mal tuttu var. Mal arasında da yetti o düşüş gerekli. Ya bana hey! Bas ver yapma! O kandayız? Bu koşkor kança diyoruz? 12 mingga veriyorum. 12,5 mingga bermediniz mi? Жақсы koşkor ekan, 12,5 mingga bermedim. Так, qo'y qo'chqorning bahası shunday. Men hozir yaxshi echkilarni da bir ko'rayinchi. Tuğanlar mına echkilar jaha kelib qoldim. Assalomu alaykum. Qancha dedingiz? 10 mingga veriyorum. 10,5 ming. Sağ echki ekan, ha? Ulog'i bilan, ha? 10,5 ming bağılışını bilmediniz, ha? Gördünüz mü? Sağ echki, ulog'i bilan 10,5 mingga bilmedim. Ulağı ırgaçınca tekev. Tekev.
Эки экен улағы. Так. Қаншадан болды улақтар? Екі жарым мыңнан 3 мыңдан, а? 2,5 мыңнан 3 мыңдан улақтар. Көрдіңіздер? Мал арзанда туғандар. Мал алып бақсаңыздар болады. Азыр. Бірақ çok қымбат. Мынау керекші. Қандайсыз? Теке? Теке. Қаншада отасың оны? 12 мыңда отасы соңыны. 12 мыңды. Кішінекей іші бергісі? 8-9 дейін. 18.000 мың, арқылы 12 мың дейсіз, а? 12 мың. Бағ ұлышты бе? Ол жұтау? Мына текен көрдіңіздер туғандар. 9-ға берді. Тартып қойшы. 9 мың қылды бербедіңіз, а, шына? Чоң гена бір оға. Тоғда жүрген ұшы, да? Тарсан айдап келді. Мына. Жақшы қылып тұр баға. Так, мына. Құрметті көрушілер. Қаншадан болды улақтары? Улақтарды 2,5 мыңнан саттым. Қайсы 2,5 мың болды? 2,5 мыңға сатылды ұшы, ба? Satılır. Satılар. 2,5 мыңға. Değildi. Мынау қанша oldu bu? 6,5. İçine kımbat aytıp koymadı yok. Maylı, болады, da? Мына шындай туғандар Хальмион мал базары. Атайын жолдан өтіп баратып келдім еле. Сіздерге бағаны біліп бердік. Уйлардың бағасын көрдіңіздер, қойдың, ешкінің бағасыны білдіңіздер. Хальмионға дағы келсеңдер болады туғандар. Мал базары өте чоң кен. Дал ушул жерге келесіздер. Трассадан bir az ele içkeri girersen bir 500 metrede gitsendir dal ушул мал базарына келесіздер. Aka kança oldu? Kança aldı verdiniz? 41'ge mi? Al kanıt 1000 aldı. Koçkor kança oldu aka koçkor? 12. 12 aldınız mı? Mal koçkordu 12 bin so'mga alıp turib. Qaranglar. Mo'g'ullarni sırap qo'ydi. Qanchadan bo'ldi? 26 mingdan be. Ekoten buqa ekan, ha? Mana ikki buqani ko'rdingizlar da 26 mingdan sotib olib qo'ydik. Ava qo'y qancha oldingiz? 13,5. 13,5 ming. Mana uloqlar qancha o'tdi? Uloqlar qanchadan bo'ldi? Ya ulaqlar satılmadı, 2200'den verilmedi. 2200'den verilmedi. Satmadınız mı? Satılmadı. Naka hurmatlı көрүүчүлөр, мен ушумен жыйынтыктайм. Бул чыгарылышта Чабарман каналы атайын Хальмиондогу мал базарынан сіздерге маалымат бердик. Көрүшкөнчө биз менен болуңуздар.